Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni dvdvm vjáng nø nònggùn vzíkélv́m dvshatkélv́m gvray mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 47 ciq kèní 54 ciq vdùng taq kèní íe. Namaq nø mèhøt lóngnønge. Kadø íe wani nvkup nvkàng maqí shvt yà ngà we kàshvtutshúrì dvgv̀mrì nø namaqí ni dècøpnønge wa dvrá shvrarì svng ngv̄n yà ngà we mòngkà mvshǿl taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq shvla we shánøt paqzíí nø vsvng kaq svng dø vdòng kèní shvlut lúne. We mvdv̀mø welòng shánøt paqzíí nø angdè tiqgóng cúnshì nø vsvng kaq svng cv̄na lún nìnø angdè lutshì we wa mvtaq vsvng mvme dvpvt gálòng padø wáshì lúnlv́m íe. Parishirì tiqmaq nvng mòngkà dvrá shvrarì tiqmaq nø Yuda vsvng rìò kv́mnøt dvrá hvng upvdi nvng tóng laqyà rì svng tøpni tøprang shá lú nòe. Angmaqí sháò we shánøt paqzírì nø vsvng kaq svng shvngøt dvtúlv́m rvt wa íe. Angmaqí angdè tiqgóng taqkèní cv́n dvgøm nø dvzaq dvkv́ngshìe wa we màvl. Wervt Vkàngpè Yesu Kristuí nø namaqí nø muqlàng múngdànò cv̀mcoq puq èlv́ngnøng taqsórí angdèni mègòngnøng gònglv́m rvt dvgǿshìrì kaq svng gø namaqí ni nàgámnønge wa dvkv́m yà ngà. Angmaqò mvbø̀n nø kvláng póng mvdv̀mø vyit padø íe wae. Kvláng v́m mvyǿ nø di ra we nòngà svng juòe. Zímà mvyǿ angmaq dvpvt gø kvláng nø pà vjú gø màvl. Rvcv́ng cèrìò tvrà nø Vkàngpè Yesu Kristu gvray padø angdèò lvpat svng vsvng mvme dvpvt vpnúngshì nø kàí wa shvngøt dvtú shø̀n we dvkv́m we wa mø̀í nø bv̀nlì nvng vjàng laqyà mvkok dvdí shóngnøtní chutchv́ng we tvrà svng dvtanshì lòng íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma Vkàngpè Yesu Kristu gvrayò dvkv́mkà mèrì svng lvpat taqø vto nø ká mì lòng cv́n dvgøm nø cúnshaqì lòng tiqdá vsvng kaq mvrézā shóngnøt dvtanì lòng nø gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt svng vpǿ shvring ká mì lòng íe. Wewa mvtaq vsvng mvme dvpvt gvray svngò gá lòng shvkse wáshaqì dvtanì lòng gø íe. Gvray svng í zìí we shánøt bvnya paqzírìí døngman we tvrà svng vchàng nø gvray svng shvrúng we døngman we kv́mnøt shóngnøt tvrà svng cv́n dvgøm dvtan taqsórí vsvng mvme dvpvt Kristuò gá lòng shvkse wáshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø màvl mvdaq dí rà we tvrà wa we kà vgo dòng taqkèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Lvpat jòrlv́m wa we tvrà taq dø̀ng vchak we tvrà nø ang mvtú chvk wa í we nøt rvtshì rà we tvrà tiqlòng ni íe. Mvdø̀ng dí rà we tvrà tiqlòng ku èshø̀n lú ngò kvt vdè taqkèní dvdvmshì nø dí rà we tvrà taq nø màvl mvdaq ni í we svng dǿm we íe. Vsvng tiq gǿ vrv̀m taq lvpat tvrà di we rvtø̀ kadø í we shvràrì ang dvjàrì taq cv̀n nø angò mvtúrì gø vsháí we vl longe. Lvpat svng vháng mvyǿ nø jórnònggùn lún mvyǿ we tiq gǿ nø vdè lvpatò vchak mvdø̀ng ku gv́lshì we mànggá svng dø welòng svng bǿn lún høq gø dvzaqshì ràì we gø íe. Wedø í we dvlàrì døni ang dvtv̀ngtv̀ng wa cv́n dvgømlv́m gø laqni vchak we íe. Pǿ shvdún mvlúnshì we tø̀rì svng vwa dø dvzø nø lvpat tvrà vmàn vm we gø bǿnsháshì we svng dvdvmshàì nø vdèò lvpat tvrà taq shvla we angshí angwvtrì vtoshì lúnlv́m svng kàdvgvp gø dvdvmshì nø dvzaqshì rà we gø íe. Lvpat taq kadø í we dvrèrì ang mvtúrì wa we gø ang wa tuq long lúnshì long we nø mø̀í jø̀ngjǿng chvpdvp bv̀nlì taq cv̀n nø ang dvpǿ nvng vdu vbóng we zibèrì ni í longe. Rúngdv̀ng èwa we tiq gǿ dvpvt nø kapà gø vwa dø mvbø̀n long mvtuq long we í rvtnø vdè tiq gǿò yuqyà nø mvnǿ we bv̀nlì tiqdang dangcè taq nø bǿn daq høq wa dvzaqshìlv́m nø tiq gǿ vrv̀mò lvpat taq vchak mvdø̀ng tiqlòng ni í longe. Døngman dø lvpat tvrà svng di nø dvzaq dvkv́ngshì we rvt jórnònggùn wa we shvla we angshí angwvtrì vtoshì lúnlv́m nø jø̀ngjǿng ni bǿn daq we tvrà tiqlòng ni íe. Kadø ínìgø vdè lvpat taq ya tvrà nø ngà lvpat dvpvt tvrà mvdø̀ng ni íe wa lòng taq dvzaqshàì nø èdi we nø jórnònggùn dvpvt tubùm a we tvrà tiqlòng gø íe wa lòng svng shvdøm nø tvlē we mòngkà yayv́ng na ròe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa. Màtø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jórnònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shèlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Zø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gǿ wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà. tvrà shvngbe taq pvlacèí èshvla. Vzv̀nglvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀ màtvl màyvp màlìng dø. Ngà nøt cv̀m nøngøng rvtø̀ nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø̀m. Nvrv̀m nøt bvcø̀n svng pè ngà tiq góng køp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacèí èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwv̀rá nø. Shànshér pvlacè ngàng dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø nvrv̀m nøt bvcø̀n shvngbe ngà tiq góng køp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacèí èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwv̀rá nø. Shànshér pvlacè ngàng dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø shá rà rì svng dvtit tvlelv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø shá rà rì. Nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlacè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcì í nø chø̀mgòng shìpvn zv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvsha we í rvt dvgøqshì rà mvlú nò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvra taq ni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhú mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 ciq kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng taqmò we Yohan 21 tut 4 ciq kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnàí mvtáò rì, Neman rì, Híwø̀r vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbv̀nò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbv̀nò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìu taq tashì bøshà we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvt lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni nø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggá zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lúlì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvdùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré lvpat lé, wawa dø lé vm lé. Zìlàng ré lvpat lé, tvnshì kvt lv́m lv́m màvl. Zìlàng ré nà lvpat, gvray lvpat èzíshì. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni nø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggá zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lúlì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvdùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré